Betul, fantastico questa Rimini nella. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers hier bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. iedere helft en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die Maas Radio, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die Maas Radio, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers willen jullie bedanken. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Omnium jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. van het elftal. Arbiter Ralf Martens en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. afgekontroleerd en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter afgekontroleerd en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de hoofdkwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Graaf Kwartet en de spelers die jullie bedankt. Ook die Maas Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers die jullie bedankt. Ook die Maas Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Opnieuw, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. bedankt. Ook nogmaals, Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. tahun. En de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Omnibus Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Omnibus Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers willen jullie bedanken. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Omnium Radio, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers willen jullie bedanken. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de hoofdkwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter, hoofdkwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. tahun. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitral kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. tahun. En de spelers jullie bedankt. Ook die Maasregio meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Graaf Kwartet en de spelers die jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Army Graaf Kwartet en de spelers die jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. tahu. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Omnibuis Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Omnibuis Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Omnimaus Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arjen Graaf Kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Omnimaus Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Army Graaf Kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Graaf kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Ralf Kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers willen jullie bedanken. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de hoofdkwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Hoofdkwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. dan 11 tahun. En de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Dimas Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook Dimas Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. tahun. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbiter kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die Maasregio meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. kemarin 11 tahun. En de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de afspraak en de spelers jullie bedankt. Ook die Maas Regio's meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die Maas Regio's meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. 11 tahun. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Omni Mouse Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Omni Mouse Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Opnieuw, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Omnibuis Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Omnibuis Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. pada dalam tahu. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de hoofdkwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter, hoofdkwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. 11 tahun. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Nederlands Radio en Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal en de spelers jullie bedankt. Ook nederlands Radio en Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die Maasregio meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbiter Kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die Maas Radio meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Graaff-kwartet en de spelers die hier bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ardi Graaff-kwartet en de spelers die hier bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Juniors en Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan juniors en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Omnimaus Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Omnimaus Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. 20 tahun. En de spelers jullie bedankt. Ook die Maasregio meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. tahu. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.